อันนี้ร่องตันทอกุยจงเนี่ยจงจีนทอจงกุยที่เนี่ยจะพุ่งอยู่ซ้ายเสียดายวันนี้เราลุ้นเสียน้องเจ้ากุยเส้นทออือว่าตาต่ออันนี้นั่นดูเก๋เนาะอือเยอะปีหล่อหมูเดียบเบียดงเลยอ่ะอืออือยังหมูตาต่อลุ้นจังหวะเดียบเบียดงนะอ่าเกี่ยวว่าอือตาต่อปีขอต่อว่าจีเต็มปลออว่าเนื้อลาที่จีเต้ก็พูดต่อแล้วยังล่ะสักครั้งก่อนเลยแต่กินน้องเจ้าอีปีขอซาเสียละว่าเรื่องแต่จีเต็มปล คือเราอินทงตานอนะเดี๋ยวขอนอนสูนอนตาซื้อเจ้าเสียนอนอีกดอกอาปีมุดต่อเดียบเบียร์แล้วเนอะต้องนอนอีกหล่อเจ้าเก๋บล็อตเนี้ยล่าเจ้าบล็อตเนี้ยสั้นนอนเนี้ยล่าเนี้ยสั้นนอนเกี่ยวสินะต่อเจ้าเต้เราซื้อเดี๋ยวเราอินทงตานอนเนอะสักกันก็เดี๋ยวเสียนอนเจ้าอีเจ้าจะหมดดูตาจอรันดีซึ่งจิกาให้ลุ้นเต้าเนอะเสียนอนเจ้าอีเจ้าปีมุดต่อตรงเนอะจิบเอาเจ้าอีเจ้าหมดลุ้นเสียนเต็มบ่จ้า ว่าอีเดียวมุดสะต่อลุ่นตรงเดียบเบียตอนนี้จะอีจงเดียจงสีเที่ยวว่าจงพุ่งอยู่เช้าเช้าเนี่ยว่าลุ่นเช้าเดย์ว่าเจ้ากูก็ฝัวเที่ยวกูสังทออีหมูว่าต่อลุ่นตรงเดียบเบียนะมันต่อตาพุ่งอยู่โอ้เจนเชออีเดียวหมูของเที่ยวปื้อเลยอ่ะอย่าดีเดียเนี่ยสะต่อเจ้าอีจีจีสื่อเล่นเตี้ยเจ้าจิ้มว่าพุ่งอยู่เนี่ยต่อสะต่อว่าอีต่อต่อเป็นห้องนอนเจ้ายังตัวเขาจะพุ่งอยู่ปื้อตาลีแต่สิ เนี่ยตอนนู้นเนาะเจ้าอิมูเจ้าที่เราอยู่ชิมพงมาอยู่ละเจ้ามันเนาะจะเต่ามุดปืนห้องเที่ยวละอือฮึอีกอย่างใช้ตัวเขาเก็บมุดใช้เนื้อปลาลิจานะก็ใช้เนื้อปลาลิจ้ะชัวว่าชัวอ๋อรู้สมองนะ โอ้อ๋อรู้สมองมือต่อชิมมองจนตัวมือที่สะต่อนะที่ตัวดีกันเสียนะที่ปล้ำมองแน่ชิมมองยังมือต่อตัวตัวชิมมองเขาเนาะเนื้อให้ลินตาตัวชิมมองขอจังที่อึ้บผมสะต่อนะเดี๋ยวจะได้เห็นได้เห็นนะชัวอ๋อรู้สมองได้เตี้ยได้เตี้ยโอ้เอ้ยมือเดียบเบี้ยฟูอ่ะมือเดียบเบี้ยฟูละมือเดียบเบี้ยฟูละมือเดียบเบี้ยฟู มึงเดียบเบี้ยฟูน่ะไอ้เจ้าเก๋มึงเดียบเบี้ยตองโอ้จีย่าเดียบเบี้ยฟูให้เลยเดี๋ยวจะเดี่ยวลุ้นเดียบเบี้ยนอนเจนอะมัวนอนตาลุ้นเดียบเบี้ยนะเบี้ยนเดียบเบี้ยตองเดียบเบี้ยฟูนะอ๋อใช่ฮะ ได้ยาเนี่ยได้ยาเถอะยาหน่อยหมูเดียมเบียนนะหมูเดียมเบียนฟูเดียมเบียนฟูนะอืมเดียมเบียนฟูนะเดียมเบียนดองยอดเราชนะนอนละโอ้เจนเอาอามาจะอ่านนอนชิบเป้าแต่ขอเตือนเดี๋ยวสู้หมูจะเดียมเบียนฟูนะเดียมหมูจะเดียมเบียนดองเลยอ่ะเนี่ยแต่จีแต่กี่เจ้หมูจะเปรียวที่สามเมืองลาดเมืองลาดแต่หมูจะไล่เจ้านะ ไล่เจ้าอ่าผมว่าเล่นตัวยอดเราว่าไล่เจ้าอ่าต่อใจอือดอกกันทูนะจ๊ะแต่ที่ว่ายอดเราสปาว่าที่จะเชื่อแต่อ่าสาตอกีป้าตรงนั้นเนี่ยจะพึ่งยูไซอ่าแต่ต่อเส้นยอดเราอือหนอนะอ๋อเล่นตัวยอดเตียนยอดเราว่าไล่เจ้าเราจะเขื่อไล่เจ้าเตี้ยว่าสปาเนี่ยอือแต่เจมูลเล่าไกลเล่าไกลอย่าอือแต่เจว่าอือยมูตอนเล่าไกลเราอย่าว่า เราเกี้ยนะไต่มาตะการอเราไปห้าจานไต่เราตะห้าจานตันเลยเจ้าชิบเอาตีอยู่ตะคำขอถึงสีเทียบัดที่จะเชียร์เตียสาตะกีปันนั่นจะพึ่งยูไซเอาเล่นตือยาเตียวสากอือหล่อป้าไทยในรู้ใจรู้จอหล่อยาสากอือหล่อเส้นเน้นนะเจ้าทอเอ็ดอือตุ่ยบุญเลยยาทอตีต่อเราอือนะอือตุ่ยบุญนะเจ้า ติ๊กหัวตัวยาวกัฟัวทีวีกูตัวน่าจะฟัวเส้นทอดชาแนลเนี่ยกูตัวสต๊อกมันเนี่ยฟูสูงเป๊ะเป๊ะอ๋อเปล่าชาอ๋อเปล่าชาลินดานะปัดที่จะเชื่อเด็ดตะเก็บปะมาจากเสด็จนะเชื่อน่าจะอีปีหมูแล้วล่ะปีหมูแล้ว เชื่อน้องมากคือเส้นเจ้าแต่กินเอากูจะอีน้องตาโนละ
rút tè ra đấy à. Sắc cái con này. Nhớ về ta xíu về trả xe chỉ đuổi đi nó tôi phần đàn đông nó mà. Cú nhông xe kìa, ý chồng cú dự xe xe đây. Ừ mà rõ bó tử cho xe tạo thế nào. Bó tử cho đủ anh ơ. Ừ tôi thì à. Thì lì nó ơi tôi thật nó chỉ dòng đi chơi tàu à. Ừ mù khó mù nó thế tao chơi dù là à. Yêu là ô chia chứ chứ ô chia tù phía kế là yêu ô chia tù km tàu yêu là lòng tàu ô chia tù km á thì cứ dưới khó thì ưu tùa nền tế đê đê thế sẽ sắc cân gọi lý lạ ưu tùa đê hài cho kế yêu là một nó chiều với chỗ chế là dây cho dò cho nó chính chiều mong ý cháu lý ạ dạ lạ mà sẽ xe chế nhưng chiều mong đi vào mảnh đầu này à? Dạ. Bên mong giờ à, giờ cụ cái khánh hay là giờ à, bé cái thằng này, chỗ tư chỗ nhỏ xía, thế chỗ tư chỗ nhỏ đê, chỉ giờ không chỗ nè. Dạ. À chỗ của nhỏ à, dễ bỏ học tên tôi kể đủ đủ nó mà chỉ giờ không chỗ ý sao nữa. Chú chờ tiếp nhá là. Nhá là thế à chỗ à, mình chữ à, gì này à? Quy gì nè? Mà giờ gì? Mà cho cái đá đua thảo tại kỳ nó tí lò rồi. Dạ. Tại kỳ nó lò thì cho cái lưới xa thôi. Dạ lò. Tại kỳ nó cứ xem tí lò cho cái mê mê ấy. Mê đua cho nó. Có xa mù chánh nó tới mù chỉ tàu thì ạ. Dạ lò. Nó cho cái nó lò lại cho tới giờ ưu dỗ mù lúc xưa hả giờ đua tại kỳ nó tí lò. Dạ. Thì ta kỳ nói bí lộ chè tất kỳ mẹ mẹ chứ chè yếu cú chá chì tao nâng trời để chè mà mạ lộ chứ chè nó yếu nông tá nó lộ chì tao trò đi đó nó yếu nông kia nè sao kê mùn chì tế chà nó chì dung gì kia thế chì dung ua xì nè họ dung chà thế có chì chô xá mà dù à mùi lúc chế lộ nó chả mà xà thì nó dung gì luôn à dạ lộ chỉ một chế trả nhiều à, ừ một lúc chế nó sẽ chế trong đây rất lì hành ha. Chỉ đợt đi kia nó thì mua đi nó trả tiền chế thì nó in đâu thế à, bảo cho chùa nó chỉ dùng họ mua tên liếc tàu. Dạ. Rồi thì tôi tin rằng là chỉ cho xin này cũng một mốt thôi thế này ạ. Thế đó là ừ là khác là chỉ muốn in đàn đi ăn lô này là liệt đã cần cầu đi. Cái lô lên đâu mà mua tao đợi rồi. Ờ, cái lô nó chỉ mua tao như xíu đó. Ờ. Thế còn mua nó nhìn chỉ chúng một con trai nữa. Ờ, giờ rồi. Con trai thì ở một chế tuổi. Vì nhất là nản đồng nó chế cho chế tàu anh chỉ dùng đi nhớ về phê tàu xe chế chật chờ thiếu à nhớ về phê tàu xe chế chủ yếu cho chế mẹ là thứ cho chế lò chế chỉ chống mùa nhất là nản đồng nó chế lũ lò lũ mẹ lũ rồng đi trà lũ lia lũ chua lũ xỉ đó chỉ là mua cho chua lên ta gà chuồn chảo chứ lũ thay giáo tôi là nó dưới chế cũng một khó à chân chạy kia về cái trên tàu hay như vậy ta xem là trên chật chờ chứ à bây giờ ta thấy rồi tôi tàu lũ à tỉnh Điện Biên là giờ lũ xanh Điện Biên nó này ô cho chạy vào ít tuần rồi chị thật thật rào kìa rào nó xưa ô chị đang tụ đùa đi ô mà nếu
cooling now, yeah. Send that, yeah. That cooling now, the nail is for Runjay Moon. Runjay Lin on that. There are George Jordanity, Pau, you come more now. Chilling Dama, Guma, look how much pocket, you like for more. Lietana. You're the cooling now, man. Moon, okay, okay, wow, papa, okay. You bảo có mùa hè, nó sẽ chỉ bỏ cái nó, giờ tao mới lúc còn một lỗ nó khứ đi nó, giờ tiền chỉnh chạy chỗ chùa, và được bảo có mùa đấy à, chứ chỗ áp bảo có mùa, sau kia nó mà đá cờ đó, cái chỗ mua gì? Cú lú nó mà cú cứ tàu cờ thế ó, cứ đi nó này, cứ đi nó chè chỉ chống mà chúa bao, thế áp bao có mua, ta xin mà cho, thế chả nó cú hành theo và sổ thao rồi, cứ đi nó chè ít về chú, đủ phơi ta là chè chú, và, thế cứ chỉ chữ nha, thế chả là nó chè cho sổ đùa và bên lúc thế chả ra hàng là nó đi chọc không được. Because ก็คือชีวะว่าแท้เต็มตาแล้วแล้วตัวที่สิ่งนั้นว่าเจ้าของเราซื้อมันได้จะเป็นจึงบอกไปที่เราบอกเลยแต่กินน้อยใจกูนงว่าที่เราบอกอย่างเดียวยิ่งหลังที่เจ้าน้อยใจผมได้เที่ยวว่าเจ้าของมัวเรียนได้นอซื้อแล้วชีวะก็คือเต็มตาแล้ว โอ้ตอนนั้นมัวอ๊อซาเกะเดี๋ยวนะมาเดี๋ยวมัวอ๊อซาเกะเลยจังเลยมัวซานหลอนดีนอเดียนอยู่ซาเดียมัวซานหลอนแล้วซาเดียหลอนซานด่าแล้วไทยนู่นด่าลีนอน ก็เองนะชับเลยเนี่ยตอนเต้นฉันน่ะเนาะเจี๋ยเตี้ยตัวใหญ่ตาเองน่ะชีวิตดีกว่าเนี่ยเป็นชาติเฉยเนี่ยเป็นชาติเฉยเจ็บปวดเดี๋ยวจะชิบปวดเดี๋ยวโจเซียนี่เนาะตัวต่างๆตรงนั้นมาในมัวว่าเดาอย่าจ๋าผมว่าจะขอใจว่าเตี้ยเตี้ยเดาอย่างเชิง
rồng gạo tên là thế à? Điều là nhưng mà chỉ thấy rồng gạo luôn, cho to trong rồng luôn, cho đàn lia kia tia cả gạo như tia. Vì nếu muốn tao già cháo cha, chỉ dùng đi biết tới chờ chế bỏ to trong họ để bỏ ra bỏ chùa bỏ quá chứ. Nhớ đó đàn nó chế bỏ lia tia tia chờ tia tia tia. Và tên đồng tên ba tên trẻ dòng thầy nó là chó chó là quả giống như cuối cho gió nữa hãy đi nó cho gió này có gió cho gió đó bây giờ cho gió một chút giá trị cạnh à cô vui sợ sao mua lại xa nữa rất trộn rất trộn ủa có khứ này có mà kinh kinh á có khứ này có gì ít lì à nó có gì trộn rồi phải nữa ủa kinh thao à hả kinh hành à có mà mù để cho trộn rồi nó chỉ có mà mù nữa chắc một chân chén rồi đó sáng giờ chờ giờ nữa nó bị tia nó xa hay nó xa hay để tia và giờ chờ giờ nữa thế mà thầy kia nói lấy nó tàn rồi thì sáng người giàu chưa ta chỉ bảo cho cha thì xa luôn sao học các thế này chứ và thế lìa chứ chưa sự xuyên ra bao là xuyên ra tiền tôi dành được chứ sao kế nó đá sắp ra rồi chào phong dư thôi lúc xí hào về cứ sáng cứ lọt đế chặt là đi là và lọt xong rồi nó về chọn đá lia thì đá đua khó phải tái lọt là thế đó đá bảo nó phúa bể trong là xưa ở giờ phong dư sẽ sợ đâu nó giờ liền chúa xía phúa bể trong nó tôn đông nhá hả nó to đó nhớ tôn đông đấy à nhớ tôn đông để bia nữa ô đá hình thế chờ tia sắp ra đi à trong đàn đông nó về và thế chờ trời tê sắp để cho tia đi nơi trong không giờ tia hình ô
nhớ sát đó nó là cứ tiếc ấy à kia chứ chỉ cho bỏ tao trong họ bè là nó nhớ đó là nó sát đó nó là cứ ấy à kia nó nó không tiếc cho bóng khó xẻ nó chạy tư cho lên đi cơ là thế nó không tiếc cho bóng khó mù đã liền đã yên đã bảo chứ nó tiếc chập là đi à tôi kể chạy đầu luôn ra à chở lia chạy nhỏ chở chở tiệt tiệt hại cho xe chứ thế mà tù dành là chứ chỉ và lẻ một lẻ nó đi pê pê xá là nữa nó cứ vậy luôn trong mê là thiết tiếc cần câu ít chứng trả mà lại chỗ phải cho trẻ về và liền đến liền đạp vòng cho xe thế thôi rồi thấy chả nó tiếc thì tiếc nữa tôi dặn chứ cho trẻ về nhà vi vi không vong gần chậu rồi chứ tiền thì tiền thì nó chẳng bao giờ tha rào như họ cũng có phải lúc này và tôi cho phần ảnh tiền đồng nó mà tiền tôi dành nó quá thì khăn thù là chúng ta mì lìa chỉ cho xíu xíu là chứ sao từ là tiền tôi dành chứ đâu nên là nó phải đau giờ cho chết lo đau từ tiền đấy nè thế mà mua cho chết lo chập lại đi ô cho cái nó tu giống nó quá tỉnh xa rồi cái gì đó sao nào đó bây giờ mong mà một say à ô kế tiền hay à có một say say mà nó sẽ lại bây giờ mong này à lấy một chất chất gì này thế chẳng là nó số hay liền cho xe xin thôi đeo chìa mông gai à ồ nó bây giờ mông ồ mông nhờ nhớ xong rồi chớ mùa đây là mông nhờ đây nhớ thằng đàn nó là nhớ khó từ lúc hiện nó khó từ này mở trà lá cái này nó sao ra nên tôi thay đua rồi nên cần đào nó lắm chọn xài cờ nữa giờ một lần mà cứ thấy trên đảo hải nay là đợt mùa gió đó là chất gì này à
là tôi nằm trong nó chỉ cũng chỉ bé tuổi thì mong là ta chỉ mà lại giờ chẳng thể cờ chẳng giờ chẳng thể cờ lại chứ là ta chăm mình lại hành đồ đi vậy cho biết một đỏ đẻ nó chẳng bao giờ thay thế mình đã liên lại yên là tôi phải xây vào ta là cố gắng của tôi cho nằm trong nó cái thế bằng mắt bằng tầm tập cái nó thiết cho đã lia tổ dành cho xiên là đọc cái sai ý rào nó thế chẳng nó mà mua cho trên lô chập lại đi à chỉ trong đi phép thế chẳng chỉ mua cho trên lô lô thì nó dù chỉ bỏ đi có thể là nó chỉ dù bỏ lúc lo lúc về lúc rồng thì chẳng là cũng mua cho chùa nữa thế thành đạo luôn. Nó là cái chế thảo khoa nữa. Chế thảo khoa. Nó là cái chế thảo khoa một đạo và lửa luôn đồng á, chẳng có gì. Cái hàng nội tiền đầu tiền tiền đi nè, là từ nhỏ xa kể mưa khổng hồ mình đau già khổng hồ lại trả cho xe cao văn à cái chánh cả thế hào đông kia lại hào đông điểm điểm phù tia chập lại nhau hào đông hai mà hai ta là cho hai đua nữa chẳng mua gì tia thì tia nữa nhớ lưỡi tết chả gì cũng chỉ bao ta xỉu nhau rồi lúc tết chả nói gì tia mỏ nói gì cũng khổ chập lại chứ mà tàu hải ngô chứ tàu thì tia thì nó đây là kén đập bao là chứ không? Chứ kén nào giờ thở luôn tụt chảo nào cho tăng kỳ chín thì giờ giống tao hành rồi à? Thế để tiền á, chỗ có tao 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 chỉ nhớ tao sát thì chỗ có tao nó cũng chỉ một sát nó nữa. Và lại và có sát kẻ nữa nhở? Cứ nhớ họ nó trả xe về do anh đồng cho cầm một lâu nó chỉ đồng thì nó chỉ ít tiền tôi chẳng sử dụng đề đâu nó không nghe là em rồi cũng nghe đấy thì do tại và anh đồng thì nó chỉ trong lại là thoát sĩ nữa học của ta mỗi chuyện đã lìa ra thì cứ chảy nhau bữa đó nữa sẽ nó là dần nó mà nó không đồng kia là chị chiến tàu hay là chỉ bỏ một đã lìa nó từ đi lại trên đầu tiên và trên đầu này
山了，天我山地了，这人倒还是那个都叫不着。我那就这一行动了，这南门七人，我被杀去。行了，哦，要山地不就万八要？我挑西了不要？要嘛，挑西了。木了啥好我西了？我有个挺好的。你去包点啊。好吧，我来这里。哦，叫包点。在杭州了嘛，千岛嘛，那对喽。这嘛就绕哩，那过到杭州都是。现在一路烧红条了呢。cứ chân nhà tiệt là cứ bao giờ được cái xin à cho nhiều vấn đề cho kế xin hả tầng hai xin này mà nhở ở lên bên này à ở lên y chưa thầy con ở lên y ở lên bên này nhớ tuần nó à ôi giờ nọ giờ bây giờ cháu nông thì chưa nó này ở lên bên ở lên bao nhiêu sao nó ở lên bên wow ở chỗ gì cao khó trông này đủ我要录了，怎么了？哦呵，不给给了。嗯，荣幸荣幸呀！哇呀，啥地点了呢？小朋友，嗯，看看种的啥？啥地哦？啥地？我不明白呢，啥地点？我暂停。啥行啊？哪地来？哪地来？我们啥地方呢？你二，哪地好吃的？蛮木呀。嗯。啥行？nhớ là lúc xưa nó giờ cứ sang lò sau đó không theo là nữa cái bên nhà lai trở lại rồi nhà lai trở lại thì nhang nghị nè nhang nghị sa hàng sa mà tiếc sa thì nó nói gì sa được thôi chúa nó ngồi im mù tà lò nữa các bạn nói lên đây xem nó ít giờ mùa đã đê tên đã tạm mà ít mà trò cho ít chồng nhiều chồng chỉ thế và chồng phải giờ sẽ sợ đời nên thảo ít mùa gì nhá toàn là địa bia phủ đấy à là luôn đồng nó ít địa bố tỏ nè thế ít địa giờ chồng em muốn nó mò thế nè chồng địa bia phủ mò tận đâu nhà chồng đâu vậy thế mà sai à à chồng bây giờ sai chồng bao giờ và nhớ đó lúc sợ nó chè cứ sáng ư đã đề tà nữa là sao thì ấy đã đề tà là chè nhưng lúc no này là cứ sáng nhở mở là lúc mà kia mình gì lúc đầu ấy à lên đó nè thà chân này trả cái mùa say mùa say luôn trong à điểm biên phủ xin tạo danh phát kỳ nữa nếu muốn tao tao giải cho các anh à xin thưa tạm thời học trong sáu học trong kia đấy à đi đi chỗ không nhớ sáu học này nè đây chờ lúc nào nhá chờ rong đi nó là ờ bao rồi chờ nó ôi nhớ ở giống gì sao cứ sang đó rồi, nhà bên sang bên chuyển chuyển lại chứ, chậm thì on. Một cái tay chứ à? Một cái tay xí là, tôi chỉ cần chỉ chế. Chả chế, chả chế được đâu này đâu này à? Chả chế nơi nơi chế chế cao ta. Cái nào? Tu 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 tu. Cái
karaoke liên chúa xưa. Giọt cân chúa chạy phía trên giọt cân lỏ thế hả? Chỉ cho giống ít phía chạy trên giọt cân bông ca à? Ờ dạ. Bông ca bao nhiêu xía này cho phía nhờ? To xía tiền. Bây giờ cho nó anh kỳ ở cú chì kỳ nè. Ngủ sát tê lì. Ồ, canh gì khác cơ. Ngủ sát tí à. Mùa nào. Bạn bảo cho ít chồng. Nhưng mà sai rồi. Nó chỉ lòn ra ư liệu. Mày có báo lần chạy là tốt thế à? Ừ. Sao từ tư mua chê à? Sao từ tư mua mà? Không tổng nào. Chết sáng cua này ạ. Liên chúa, liên chúa sao? Lanh tư giờ chỉ tao tốt thuật điểm biên phủ nó chỉ tôi ý chào nhớ tao hỏi luôn anh đó. Nhớ tao điểm biên phủ chứ nó muốn tao tao giả của châu xì thế. Ờ, cú giờ nó cú giờ tao thao giờ thế. Cú giờ thao giờ ấy giả ạ. Tan thơ và cho sánh đây cho tỉnh nữa chơi của chùa lũ à điểm biên nó cũng như thật thật giỏ của tôi giỏ cái này giả thế chúng tôi hỏi chào ít tuần tàu nó biết luôn là gì để thay đổi cái này thay đổi cái gì á tôi của chúa tôi một khó từ khó thiệt khó chơi à một tạ thế ta xin mà ở nhớ tồn tại quá u điểm mà muốn nó mở lò gió vậy ở linh đá thăm à tôi sợ đấy nằm ở ta chó nó mở tạm mà mình gì ở ít chạy đi đi là chơi à chỉ mua khó ở chợ đấy nằm mở một sát tỷ u có được tới ba về rồi đi tới đấy chơi rồi cứ chỉ ba được có tư đường phút ta có bé na sao chị giờ liền giờ điện biển nè không phải giờ chúng ta tiền đi mua là xây đợt nó nan du lịch điện biển ó chiến này gặp lâu u sa tì à có gì khổ no nhớ đâu sa tì à một lá, một lá. Một điện biên. Xoay. Điện biên lon tánh là nó đó. Lúc nào? Lúc nào xếp đi nhỏ. Xếp mà. Lúc nào thì mình gặp cái chầu. Lúc nào tưởng thì mua của cọp lá của chi san à. Tên tên. Thế là xin chai á. Chính chai liền. Muốn bắt đầu cần kiểu nào đi nữa. Chính chai liền. Đánh chế được bước sổ trong kia rồi. Chứ mình chế món nó đạt chế cho và muốn gì để tồn tại là bước sổ này. Bước sổ mua ít tù không lò mà nhớ ta sẽ sổ vất tài đây ạ. Chị báo thì bây giờ tôi vất tài này tôi xin mà bây giờ ít tù không lò cho chị báo cho phụ lý trả thế ạ. Bây giờ một sáy thì báo ạ. Bây giờ tôi nó lo này. Đây là chờ mâm bò này. Có gà luộc chưa? Rau giả hay nhỉ?
có gà luộc chưa? Bây giờ thì đây là ăn đĩa à? Như thế nào? Ăn thế nào thì mà cũng được đấy. Nói chuyện gì? Nói chuyện nào nhở? Quấn nào? Quấn nào cái gì? Canh bùa. Đây thì gì ạ? Thịt gà em. À, thịt gà. Cái này thịt gà không ạ? Thịt lợn. Cái này cho nó đấy nhỉ? Thịt lợn. Cho nó cho nó. Dưa. Dưa. À, đĩa thịt lợn đó. Nó có nó thế nhỉ? Xài rồi à? Đấy mà cái gì? Nó ăn đấy ha. Ui nó chẳng nhủ mò mò nhỉ? Cái tin ạ? Cái tin ạ? Đây là cái gì anh? Cái này là bò. Bò. Chín non rồi. Chín non rồi. Thì mình cũng cua thì làm chỉ chua hầu non bao nhiêu. Đây là nem gì? Chả lá lốt. À, chả lá lốt. Non nhỉ? Ừ. Chả lá lốt nữa. Đây là cái tàu cái nhỉ? Đây là cái tàu luôn. Đi rất xa luôn. Đây rồi. Dao này nhá. Vâng. Mùi lắm. Cái mùi giảm lắm. Giọt nằm món này. À. Ô, ít biết mà phù vậy. Cái kia nó mở lò kia đấy chắc không. Wow, trời số luôn. Mở lò kia nữa, chẳng phải gì. Ờ, cái gì mong hả? Ờ, cái gì hả tư? Ờ, cái tên nó hả lưu xí à? Ờ, linh đại bây giờ. Nấy nó mở kia ta. Ờ, nó mở kia xí. Ồ, con gà đê à bây giờ nhờ? Bố mua pha tàm. Ờ, linh đại lắm. Mong gì à? Mong xí à? Cái nó plau giả này ạ. Cho nó giờ đi. Nó chỉ giờ ngay bùa hao này cái thế nhỉ? Ừ. Có cái nhỉ, ngay bùa. Rau là gì này nhỉ? Rau bò. Rau... rau bò. Cho nó giờ đất gì thế nó? Cho nó giờ quà... ngay giỏ. Ngay giỏ. Sao... cho rau quà... cắt trào này. Cắt trào. Ừ. Này. Ủa, chỉ là một lưng gì nó nhỉ? Tập đi. Chỉ một sai tuần đêm mà. Nó mà, nó mà, nó mà. Rồi nó cá. Hôm nay cho chạy con nó, tôi khen sai, sáng nó chật chua xe. Cá. Mùi cũng xì chất đi này à. Thấy chứng ăn gì nhỉ? Mó lộn lộn, chối luôn thì tí lặng. Cái nồng lại bố mua. Lại bố mua. Đẹp chiền đây à? Ừ. Đã tỏ dựng án lọc nhé. Chẳng bố yếu xuyên nó chế mó lọ chi ta là kia. Nó mỏ nhá. Pin nó mó này à? Nó cũng khó đi. Ừ. Ừ. Nó đây à? Cái nào bê xì à? Bê xì nữa à? Bê xì. Ừ chồng khởi thầy bê xì à? Linh đại. Chào ý chồng, nhà chồng gì chứ chồng không dư sai sợ đâu. Lần đầu cứ xanh nó mò mò nó. Nhất là địa biệt phủ nữa nhỉ. Sa tiệm lùng mò nó nhau. Lùng mò chắc chắc chắp lại và tuần nhỏ hẳn trong này. Tụi chú chào tuần trong mà nó phở ra. Nó phải thấy nó mì đá bên nông nào ư. Chỉ mùa mì đá chứ, nông nó mùa. Nó mùa. Nó là? Ừ. Nó mùa là? Ừ, hai món nó này rồi. Thật chẳng ấy châu này thì đó củ. À, tức là có mùa nó mùa nó. Xếp được mùa mùa nó cá lý chả.
cho nó tái thai không? Cho nó hả? Ừ. Tái bây giờ. Bạn nói nè. Thế khăn giấy tài chuyển chưa? Thế cho nè. Có cho. Bạn nói. Thế tài đó. Cho trường khác nào. Nên đẹp đông là lò cái này tái à? Sáng nó mò chào nữa. Nó nó sát sát hẳn. Thì à nó ít tụi yên tỷ, luôn tỷ tụi yên tỷ xin à. Giờ thì à chua rồng nó mà à ít chỉ sát nó mà, tức là yên nó tạo hóa nội à. Nó nó sát sát thì nó ít tụi yên tỷ xin nó mềm nó xin à. Nó chỉ tạo mò được tiền nữa. Chị ạ, ý mùa nó mò cháu chị mùa một sạc nhiên đấy, chẳng bao nhiêu. Anh bao nhiêu tiền? Ba tiền. Của em có uống gì không? Có hai lon nước. Hai lon nước là 120 em. 120. Có 20.000 không? À, có. Ta kia luôn, ta nhẹ luôn. Đi làm trước khi làm thì lại tính sau, như là đến đâu hay đấy luôn. Nó sẽ nói chuyện ư nhỏ à, cho ý chồng bao nhiêu bé muốn gì cho bé tôi thành đáy một vua sao tôi nổ này à. Tại một sai xế ông lý cha. Ờ, ý này khó nào mỏ ta. Ông mỏ chào chê, giờ lò mùn đại một sáu nữa. Cho bé mù là sát sáu ta chê, tới đó ý giờ lò mùn sò nữa à. Dạ. Giờ lò mùn sò, lò mùn bươi là nữa à. Ờ, xe nó chê, cứ sáng yên chê kia có bố hậu. À, tô mùn sò trông nữa. Đế lòng thế à. Bố sò nó à? Ờ, đế cờ thế. Thế giờ vậy lúc xí hả? Ý tưởng xuống, ồ hút bè là hút bè rồi. Chị đó đi nè. Ta mà tên nói vậy thả mắt đà nữa chứ. Chị đó giờ trông ta chỉ nhiều nè. Trông ta chỉ nhiều vậy cứu cho lần nhông tiêu. Ý chỉ nhỏ cá sổ có hóa tôi mua bè trả thành nè. Ồ, sổ gì thành à? Đu đu là nữa giờ thì chỉ tao đu nó mà thì biết bỏ nó vào trong gạo hành theo giờ. Dạ. Hay. Bây giờ. Chú ta nè. Nói hát sơ. Ít xí sảnh mùi à.
ok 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 ok啊啊！下掉哦哦，不变啊！咦，变到就得几斤啊？我都用这几撮整啊！哎呀啊啊啊！下掉，也没几大道理，不变重了啊！哦，找到鞋垫，也了。那我骑嘛，这要骑，我骑一点多白呀。哎呀呀！哦，是掉。分手了，没得劲啊！哦，行，那就快跳得起点。不行了，再等几天呢。哎，下蛋，真的等了长度是呀。哇，杀掉！我木杀了，不然能接龙中了。他开骨都炸呀，都炸了，但是木杀掉。你撸了太极宝贝枪。啊，他蛋吃了。哦，杀炸的就中邪了。还行。哇，哦，血行哦，血行。哇，运动没意义了，这带把包就弄过了是吧？哦，少不了是呀，少不了。哇，半大，运气半大就等于结合半大多了，那一种朋友，练龙体，可是个啥农民人他练不着，厉害。道理几百米呢？几百米呀？嗯嗯。本查考几斤的呢？大龙洞个干的，一考本查多，都不少，都拿了个。得干呢？得都落落还，那要来我都不认识，他嘛，我落更高的呢，你找啥少？现在这个生意做啊，变起可能我们来搬茶就等几几搬茶呢，一种朋友说说的，有木不他给得着，有木来好听呢？现在这个生意变起可不少啊，苦都找不少种了了木呢。现在这一木少是啊，个生意木不是了，一木少的啊，他给一木找来好听呢。你说啥行啊？嗯，对的。那么对弄啥行的是吗？弄了一弄就啥行。听完一条路线，那姐，他自己那一种朋友，轮到走了姐，一台我的好地铁都都行，塞起小包，就塞包一张大，轮到大包包就弄过去，就包一百张了。现在也一台包轮车没能到姐，那多行了，那也没好的多一天。也话，一台弄完慢的列列服呢。带把包里喏，是掉哟。嗯嗯。别在车头地铁里扔包里喏哟。哦，那别到西安去，只么有得去打磨里喏。里喏不要，就去打哟。哟，操蛋子啊！莫死就好喊了。对了，莫包噻哟。
giờ hòa nhất đó lúc xưa nó tới rồi cũng cho khi video cũng cho thay lú lú là sau lên nó xíu bây giờ một số là xíu nữa giờ hòa và chào tân thọ ít chồng nhiều chồng tí theo và chồng cứ tin anh cha phong yêu say sạt đời nên chẳng cánh lúc xưa mua mua nghỉ là chào cũ và có phù cho số để video thiết của nên chẳng năm đâu thôi có sạt đời nó cá nhớ rằng bé xin gì đùa lửa nông thiết và lửa lúc xưa gì nữa nhớ rằng nó sạt đời bye bye.